Ok, donc une fois que le diagnostic de syncope est bien confirmé, l'enquête continue. Maintenant, il faut trouver le coupable. Et en général, on peut classer les causes en 3 grandes familles. Alors la grande majorité des cas, 60%, ce sont des syncopes qu'on appelle réflexes. Elles sont souvent sans gravité. Ensuite, 30% sont simplement liés à un changement de position. Et il reste 10% d'origine cardiaque. Ce sont les plus rares, oui, mais ce sont celles qu'il ne faut surtout pas rater. Cette catégorie, c'est la catégorie reine, surtout chez les plus jeunes. Le fameux malaise vagal